Travel Agence ni agence yaje kugira ngo abajene benshi tumenye yuko hambavu yo gukoranga mu gihugu cacu n'inyuma y'igihugu hari yubuzi kandi dushobora gukora tugatera imbere tugateza imbere igihugu cacu kumbure n'imiryango yacu igashobora kubaho neza. Travel Agence twakira umurundi wese mbere n'abanyamahanga bifuza kuja kurondera akazi mu gihugu ca Dubai. Si Bujumbura gusa no hagati mu gihugu nabo nyene turabakira. Umuntu aca muri Hori Travel Agence turungika kuririra muri Kenya canke muri Tanzania nkuko abandi bahora babikora. Urira ku kibuga c'indege c'u Burundi ukagenda tuguherekeje mama turafise offre y'abarya abantu baja gukora ibintu vy'amashokora. Nibaze ko ngaha mu Burundi atashokora dukora ariko uragenda bakakwigisha kandi bakaguhemba kandi nawe ukabimenya. Nico gituma duhamagarira cyane cyane abajene kugenda ni nko kurahura ubwenge mu bindi bihugu kuko umuntu yakwigisha guhemba ni inyungu kuri wewe ni inyungu no ku gihugu cakwibarutse cyane gose. Okay, yes. Tubaramutse tubipfuriza amahoro y'Imana n'abantu maze yongereka amagara meza n'amafaranga. Uno munsi nkuko mubiza Agaciro Media y'Amerika iratembera mu bice byinshi mu bisata byinshi by'igihugu ibaronderera ama opportunity ibaronderera akaryo ko tumuri wese ava mu bukene tukabereka tuti hariya birakunda uciya birashoboka. Uno munsi rero twasuye kugaruka aho Hori Travel ikorera ni mu gisagara ca Bujumbura ariko nizera neza ko badafasha bari mu gisagara ca Bujumbura gusa. Uno munsi reka tumenye iyo tujya kurondera idovize na rigya lisanzwe rikenye mu gihugu cacu tubiganirizwe no muntu mubona mwiza cyane twiteze kwaza kutubwira byiza cyane. Elodie tukuramutse cyane. ndabaramukije nawe. Ego tubaye ikaze ku kinyamakuru cacu Agaciro Media ariko namwe muduha ikaze mu biro byanyu aho mukorera. Murakoze kandi nama karibu kandi muri Hori. Elodie ni iradukunda cange irankunda. Ego muri Hori Travel mujejwe iki mukora iki? Elodie n'umukozi umwe mu bakozi ba Hori. Ahanini njejwe isata c'ubutunzi muri Hori na marketing no kumenyekanisha byose ndabikora. Uno munsi rero ko muje kuri screen za Agaciro Media turashaka mutuganirize Hori hagenye izina mukora iki? Hori Travel Agence ni agence imwe mu agence ariko arakora mu gihugu c'u Burundi. Yaje kugira ngo ahanini abajene tuve mu bukene dukore turondera yacu kuko harya inkoni uzitwaza mu busaza uyica ukiri muto. Muvuze ariko iyo tuvuze twumvise ikintu kijanye na travels twumva umenga ibintu bijanye no kuguruka kw'indege. Ego birasa n'ivyo canke ni n'ivyo. Hori Travel Agence ni agence yaje kugira ngo abajene benshi tumenye yuko hambavu yo gukoranga mu gihugu cacu n'inyuma y'igihugu hari yubuzi kandi dushobora gukora tugatera imbere tugateza imbere igihugu cacu kumbure n'imiryango yacu igashobora kubaho neza. Ego ngira ngo uwo musanzwe mukorana yitwa Richard hari kigano twigeze gukora aravuga bimwe mu byo mukora mugabo kubera ko tuzi hamaze kwiyongera ko indi community nini abakeneye akaryo bakeneye kuva mu bukene mu Burundi ni benshi ko twumvise ngo murafasha abantu gushika hanze mubigenza gute? Muri Hori Travel Agence twakira umurundi wese mbere n'abanyamahanga bifuza kuja kurondera akazi mu gihugu ca Dubai. Si Bujumbura gusa no hagati mu gihugu nabo nyene turabakira. Mushaka kubaza ati mubafasha gute? Ego muri Hori Travel Agence tugerageza umuntu wese ahageza mu byiyumviro byiwe tukamufasha gutera imbere. Mu bisanzwe uri kuraraba uyu munsi umuntu yize ico yize si cakora ariko kubera Imana iba yaraduhaye ubwenge ni kugira ngo dukoreshe ubwenge
urashobora kubona yuko uri ngaha warize kumbure ukabona ubuzima uburyo ingene ibintu biko biri pasi ingene biba bimeze udashobora kuronka ikintu wifashisha yego iyo ugeze ngaha muri hori ukaba ufise uburyo bwawe ukaba ufise na passport turagufasha tukaguhashwa y'ubuzi dufise muri Dubai ubuzi bukeneye abajene baja kubukora ari gato nguciye mijambo imbere yuko muza kutubwira kubiba bisabwa mugabo hari abantu benshi bakunze kuja hanze bashikayo bakasubizwa inyuma ngo baje ataburenganzira bafitiye bwo kuza muri ico gihugu mwebwe abo murungika ivyo nivyo bashikira umuntu yaciye muri Holy Travel Agency ico kintu sinibaza ko gishobora kuba kuko turungika abantu mu buryo bwizewe kandi mu buryo bugaragara nta muntu aca muri Holy Travel Agency turungika kuririra muri Kenya canke muri Tanzania nkuko abandi bahora babikora urira ku kibuga c'indege c'u Burundi ukagenda tuguherekeje bigaragara nta banga riba ririmwo ndakunze kubona kenshi mwaherekeje abantu kuri aeroport bivuze ko ino company yanyu ikora mu buryo bw'amategeko ikora mu buryo bw'amategeko na cyane cyane kuri kwikorera mu nyubakwa za mairie muri Hotel de la Ville yo numero 12 mu nyubako ya leta nyene ni nyubako ya leta bivuze ko jewe mwanyivye nta mwonjikirano bafata nta muntu n'umwe ashobora kugira amakenga ngo yo kwigana hori tuba duhari biro yacu bayuguruye amasaha menshi ashoboka kandi na telefone yacu yitabwa 24/24 ego nta kuryama aya wahiterambere rikenewe donc muratubwiye donc noni iyo abantu mu barungitse baje gukora iki go ngari aruza kubwira ngo je niza amarange nizi ndimi ubundi je ndi umushoferi mbwa inyima n'umushoferi ngaha cange nimba ico kora cyose ngacinziza make yo kubitira hariya kumure nyimba gishoboye cacinjiza menshi aho murungikanye izina n'ababashoboye iki bashitse bakora iki muri Holy Travel Agency turungika umurundi wese ashoboye ariko ashoboye bwa bwenge Imana yamuhaye ashobora kubukoresha ni muri iyo mvo mpamagarira cyane cyane abajene b'abarundi ko two kwiga cyane ururimi rw'icongereza uko rurakenewe mu mahanga dukoresha cyane ururimi rw'icongereza ni nayo mpamvu twubwa ngo ashoboye ubuzi buriye buratandukanye bivanye n'ingene umuntu yoba yagerevoriwa n'ingene imibereho yoba yaragiye iramera ndashobora gutanga akarorero nko muri offre ya livraison en moto ni offre wanashima ihemba neza muri izo offre zitandukanye gituma ko ndavuga ati umuntu uko aba yarabaye canke n'abayarevoriwe nko muri nentanze akarorero muri offre ya livraison en moto sécurité iya natation birasaba cyane ko umuntu aba azicongereza meme na cleaning byukura amasoko cleaning gukora isuku abantu baba bakora mu mabiro amasuku atandukanye abo bantu babwirizwa ko bazi neza icongereza muri ico gihe iyo uri ngaha turakoresha interview ya video kugira ngo tubitange turabe ingene bavyakira abakeneye umukozi ariko kandi ntibagarukirije aho hariho n'ibijamwo abantu icongereza kiba yabaye ko murabona ururimi dukoresha cyane mu gihugu cacu ivyo navyo nyene birahari umuntu ashitse muri hori turamwereka umwe wese bivanye nico ashoboye nico atahura ariko kandi nitwibagire yuko Dubai ntugenda gukora ikintu uzi muri ubwo buzi bundi uretse livraison en moto barigisha umukozi kandi bakamwigisha bamuhemba donc bivuze ko je nshaka kujayo ego kumbure peut-être ngaronka uburyo nkafata akariske ko buryo nyene bwonshika nayo ko numva n'ubuni inzo yagarura ariko hamwe ibikorwa bihakorerwa no bantabiza barafata kanya ko kubinyigisha cyane gose Dubai ndashaka gutanga nka exemple ya offre d'office pour le moment turafise offre
y'abarya abantu baja gukora ibintu vy'amashokora nibaze ko ngaha mu Burundi atashokora dukora ariko uragenda bakakwigisha kandi bakaguhemba kandi nawe ukabimenya nico gituma duhamagarira cane abajene kugenda ni nko kurahura ubwenge mu bindi bihugu kuko umuntu yakwigisha guhemba ni inyungu kuri wewe ni inyungu no ku gihugu cakwibarutse cyane gose yego ahubwo nkuvuze nk'ivyo vy'amashokora mu Burundi nimba zidakogwa no kubitirayo yoca za kubikora cyane gose n'ivy'amatara na plomberi birahari ibintu byose vya mekanike baravyigisha kandi bagahemba umuntu bientôt two kwisanga kakandi batubwira ngo Uburundi uzomeze nka Dubai natwe abarundi twosanga igihugu twakigize ciza kandi ibintu bikagenda neza mu bantu badukurikira hariho abatasomye ivyo vy'amashuri bashobora kuba bakora iyo mirimo y'intoki abo nonyene barahawe kaze na karibu hariho ibikorwa vyabo ndashobora gutanga exemple nka construction helper donc iyo aba mason baragenda hanini ubushoboye kandi uko abantu bariyo canke uko abandi bavyumvira Dubai ibyo bintu vyuko umuntu hanini abarika akoresha inguvu arazikoresha ariko kandi arakoresha n'inguvu z'ubwenge kuko ntibahereza n'intoki kumwe ngaho iwacu tubigira hari byinshi usanga bakoresha byose babikoresha presque nka byose babikoresha mu mashini nico gituma rero nta mpamvu nta bwoba nta citwazo ego ko bahora bivuga se barundi twese hamwe birashoboka tugiye hamwe abajene nibaza yuko bishoboka ko umuntu ashobora kuja Dubai akaja kurondera amafaranga natwe tukabona amadolari vyoroshe mu gihugu cy'u Burundi. Madame Elodie mwavuze yuko umuntu avino yasinye kontra kugira ngo aje gukora akazi imbere mbega yuko ashika ngaha muramuhitisha mu kamwereka ati ubuzi rero dufise nubu wowe nawe hitamwa kahe ni naco gikorwa hanini tuba turiko turakora turafise sinavuga ngo meni yo mukabane turafise urupapuro ruba ruriko ubuzi kumbure offre tuba dufise ziri Dubai tuba twahawe n'amakampuni abashakamwe abakozi umuntu ashitse ngaha muri Holy Travel Agence turamwereka tukamubwira ati iki bimeze uku ikintu cyose tuba tugifitiye umuco tukamubwira wenyene akihitiramwo yego arashitseyo biya n'ibihugu bizimvye kubamo none nko bamahera bo memba je nshinja kuyabamwo kweri umva ico no sigarana okay iyo bashitseyo babaho gute iruhande y'akazi bakora kibazo mu bajije abantu baba baciye muri Holy Travel Agence kugira ngo twemere guha umukoresha ari Dubai tubanza kubishira mu masezerano muri kontra umukozi asinya harimo yuko ahazoba kwivuza carte de résidence karanga muntu nuvuga ngo karanga muntu urupapuro murekurira kuba Dubai yego abironswa ku buntu umuntu yaciye muri Holy Travel Agence ahanini novuga ko ikintu yimenya ko no gufungura hama abarundi benshi ahaba barahamuha aho kubara hafise ugenda uhafise abarundi benshi batubwira ngo none gufungura ntibizimvye ico nico conyene ashaka kubamara ko amazinda cane gusumba kuko nico kintu bimenyako Dubai umuntu ikintu cyo gufungura ntikizimvye turafise aho tumaze kurungikayo baramaze gukora ibiharuro nk'ivy'amafaranga baba bakoresha ku kwezi nukuri ayo babika barayasigarana yego hari uko biri kose ikintu ntigishimwa n'abantu bose arashobora guca intege abandi hariho zimwe mu makomantere z'ikiganiro cya mbere nabonye aho bavuga ngo abantu usanga n'ababeshi kuva kiya gihe dukoze kiya kiganiro haraciye ukwezi mu kwezi hari abantu bamaze kurungikayo benshi cyane gose benshi cyane gose uwogira amakenga yotunga nimero yo muri Hori akabona amastatut nibaza ko nta muntu yoja kwifotoza kuri ayo poro kugira abesha abantu turafise intahe zigendera z'abantu bariyo bagiye kandi baciye muri Hori mumaze kurungika abantu bangana gute turamaze kurungika abantu barenga 70 kuva muri uku kwezi kwa gatatu no kwa kane yego kuva ku kwezi abo none
naba bari mu Burundi kuko hari n'abadukurikirana kandi bavyifuza bari muri ibi bihugu bibanyi vyegereye ko muri Burundi. Aba bari mu Burundi ni benshi cyane kandi n'abava mu mahanga nabo si bake. Turafise abavuye mu Rwanda, turafise abavuye muri Congo, turafise abamaze kuva muri Kenya, abamaze kuva Uganda, amaze kuva Afrique du Sud, turafise n'abava muri Oman, ego kandi bose bagacanga muri Holy Travel Agency. Ibihugu cyane cyane by'Abarabu sinzi ko ariko bimeze, sinzi ko agenda ntabizi. Hari ibihugu ubamo ngo ibijemo abakobwa gusa, ibi navyo bijemo abagabo gusa. Muri Dubai wari wese arajayo? Muri Holy Travel Agency dufise amaofre y'abakobwa n'abahungu abantu do sexe masculin féminin bose barafise igikorwa baja gukora Dubai kandi bose turamaze kubarungika. Yego. Uyu munsi none dufate utari ugifise amakenga uyu mumara gute? Amakenga aragoye guhera ariko nagira ndemeshe kumbure canke ntahuze canke mbwire zina murundi wese canke umunyamahanga uko umwe wese yoba vyiyumvira. Ngaha muri Holy Travel Agency nukuri sinigeno gisigura ni kuvuga ngo iyo ugiye umuntu turungitse nitumutererana kuva turikiri kumwe muri procedure gushika genda turamushikana aeroport kandi aho amaeskare yose agira tuba turi kumwe nawe kuri telefone gushika gashikari abakamutora niyagize ikibazo aratubaza kandi turaronka ingene duke muri ico kibazo. Ashitse kuri aeroport ya hariyanye atogwa na societe ya Murokrise abasangaho tuba twabahaye ifoto y'umuntu batora kandi barabatora nta muntu numwe arigeragira ikibazo nta nurigera mara umwanya munini muri aeroport bataramutora. Wow. Ego. Okay. Rero tweka agaciro media dukunda gupartage abantu ama opportunité. None ni bagenda vraiment niba pfume barungikana ga $100. Twinwe rivara. Ya bon abamaze kugenda Dubai baramaze kurungika cyane imiryango yabo nibaza yuko ubunye yifashe neza ndazi ko takwidoga guhari. Ego bararungika nyene bakabaha bakiberaho neza cyo byumva. Okay. Nta mu diaspora muzira ari Dubai ganaho n'aba diaspora. Mbo mu diaspora ninde nujya afite uburenganzira bwo kuba mu gihugu kindi kitari Burundi. Reka ndabwira ikintu kimwe. Ubundi twadukwiye kuva mu Burundi tutagiye nka kujya tuze ngo mu Burundi ari mu kindi gihugu ko yagiye nk'impunzi. Genda officiel mugenda ugifise ico ugiye gukora. Yego. Hama wishire wizane kuko iyo ufise ico ugiye gukora muri kontra yawe haba harimo vacances. Aba baca muri Holy Travel Agency baba bafise contrat de 2 ans harimo 2 mois de congé. Yego. Izo konji donc ashaka razikonsomera hariya canke akaza kuzikonsomera. Konji shakura ikonsomera hariya canke ukaza mu Burundi ugasubirayo nta kibazo gihari. Yego. Nuko Madame Elodie nimba ngira ngo atakindi tworenza ko je numva umengo utanze umuco kwiye abatozo bagana ngira ngo nabatavyifuza gusa. Turabahaye karibu abavyifuza ni karibu muri Holy Travel Agency haragendwa kandi ibintu bimeze neza turatunganiriza abantu bose. Yego uretse yuko dukunda guhamagara abarundi abajene gukora bakiri bato kuko ibindi bihugu umuntu yari karagera mu zabukuru yakarakura ntibaba bakimwakira. Abo rero nibo bantu tumaze turonka ari ngiye nabajije aho kanwe imyaka ntaco yonona hariya. Imyaka iraconona nyene bashaka abantu bakiri bato gisa amaraso ashushe. Niye myaka batemera donc kuva kuri ngaye kuva ku myaka 42 kuduga 43 45 biragorana. Bavuga ati icara muhira nyabuno tundi usanga societe yabo ibemerera ari usanga company yorosha ibintu ikakira umwe babiri muga hariho n'izindi usanga umuntu ari karakura batamwemera. Cyo gituma nahereye kuri urya mugani ko inkono zitwaza mu busaza wicukire muto dukore tukiri bato kugira ngo ejo tutaja gusaba ubuzi ko nibatwakire. Nuko ndagushimiye cyane nizera ko nikindi gihe tuzokenera kutanga umuco wundi uzovyemera. Ndabashimiye cyane. Nuko bakunzi bacu mudukurikirana ubudasiba reka tubakengurukire gose ko ibyo twama tubarangira benshi mu bishira mu ngiro
nkunda guca kano kagani abigishwa babwiye Jezi ngo Yesu turahiriwe ko twumva ibi tego murahiriwe ariko muzoba muhiriwe cyane nimwabishira mu ngiro nuko muzangiza kino kiganira abandi namahigwe ushatse uyakoreshe cyangwa uyafashisha wawe nuko vuba tuzohure twese ku mufuko hari ikintu bye bye.